Hnub no kuv yuav qhia txog ntawm tej lub pab thej tias phas xas Cis yom, nws yuav hais li cas rau li cas yom, hais tias lub pab thej no nws yog lub npe li no, lub pab thej no lub npe li no, lub pab thej no daim chij zoo li no, lub pab thej no phas xas Suav hais li no, phas xas Askiv ne no hais li no, phas xas Nplog kiag nws kuj tseem muaj thiab. Peb los saib zoo cas yom. Xwb khoom tej lub pab thej, pab thej lawv tias pab thej Yelamas na yom, yog pab thej lawv tias Germany, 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 Germany yog lub pab thej Yelamas yom. Tej zaum nws yuav nyob rau sab tim Europe me ntsis sab tid. Phas xas Suav ces lawv tias Tawm Kuav, Tawm Kuav, Tawm Kuav no ces Tawm Kuav no yog lub pab thej Germany yom. Nws sau li no, txhua txhua muaj xuam ntau kiag yom, xuam ntau kiag ces txhua txhua lub pab thej ces tus kuav no ces yuav tsum muaj tus kuav nyob tom qab. Xuam ntau na, phas xas Suav na. Tawm Kuav, Tawm Kuav, Tawm Kuav, cov pes xiam thib xoom na yom, yog xiam thib ob. Lub hauv qab no yog Fam Kuav na yom, Fam Kuav, Fam Kuav no yog teb chaws France, France, teb chaws France, pab thej France tus chij zoo no na. Leej twg xav paub tias tus chij zoo cas, tus chij zoo no kuv kuj xav mam nrhiav tau tus chij rau peb sawv daws kawm thiab. Teb chaws tom pais yog teb chaws Yim Kuav, Yim Kuav, Yim Kuav, Yim Kuav yog teb chaws Askiv yom, phas xas Askiv tias England, teb chaws Askiv. Ho teb chaws Amelikas lawv tias Mev Kuav, Mev Kuav, America. Ho teb chaws no yog teb chaws Ciab Nav, Ciab Nav Taj, Ciab Nav Taj yog Canada, teb chaws Canada na. Xib Ciab Pob, Xib Ciab Pob, Xib Ciab Pob no yog Singapore, Singapore, daim chij zoo no yom. Mav Lais Xib Yaj, Mav Lais Xib Yaj, Mav Lais Xib Yaj yog teb chaws Malaysia. Peb yog phaj npab teb chaws Thaib, teb chaws Thaib no tias Thaib Kuav, Thaib Kuav, Thaib Kuav, Thailand. Yuaj Nam, Yuaj Nam yog teb chaws Vietnam yom, teb chaws Vietnam. Tus chij Yij Taj Lij, Yij Taj Lij yog teb chaws Italy, Italy yog daim chij zoo li tom no yom, daim chij zoo li no. Yij Taj Lij yog xiam xij tag nrho yom, Yij Taj Lij. Awm Luas Xwb, Russia, Awm Luas Xwb yog Russia. Awm Luas Xwb, Awm Luas Xwb, xiam xoom, xiam xoom ob qho ces xiam ib qho. Xib Xib Lav, Xib Xib Lav, New Zealand. Tsoob Kuav, Tsoob Kuav, Tsoob Kuav yog pab thej Cis yom, Tsoob Kuav, China. Zwj Peem, Zwj Peem yog teb chaws Yij Pooj, Zwj Peem, Zwj Peem, teb chaws Yij Pooj. Hav Kuav, Hav Kuav, Hav Kuav yog teb chaws Kaus Lim, teb chaws Kaus Lim tus chij no xyov kuv tsis neej ces yog puas yog tus no xwb yom, rau qhov tias txawm kuv nrhiav tsis pom, pom qhov no xwb kuv cia muab qhov no coj los toj rau peb, yog tias kuv nrhiav pom kuv coj los comment rau hauv yom. Hav Kuav yog teb chaws Kaus Lim. Moj Xib Kab, Moj Xib Kab no yog teb chaws Mexico. Pab Xib, tsis yog Brazil, Pab Xib, Pab Xib, Pab Xib, Pab Xib yog teb chaws Brazil. Xib Pab Yas, Xib Pab Yas, Xib Pab Yas no Spain, teb chaws Spain tus chij no na. Tus tau pom rau saib no, Brazil tus chij, Spain tus chij yom, India tus chij. Yij Tuj, Yij Tuj, Yij Tuj, Yij Tuj no yog teb chaws India. Yij Tuj Nis Xib Yaj, Yij Tuj Nis Xib Yaj, Yij Tuj Nis Xib Yaj teb chaws Indonesia, Indonesia tus chij zoo no na, Indonesia na. Ok, npam no ces muab tham coj los xaus li no yom. Ua tsaug rau cov phooj ywg cov nub nub na khiav na cov kwv cov tij sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv thiab pab saib los yog pab subscribe yom. Ok, ho yog tias leej twg tsis tau subscribe kuj pab mus kov lub subscribe, kov lub pub deej thiab yom. Thaum kuv tso kiag tshiab tshiab koj thiaj thawj thawj tug tuaj pom thiab thawj tug tuaj hnov yom. Ok, mam li sib ntsib dua na.